Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngaq-euq nuima saqlaq mirtsaq-anr taf-eu jeq pyeuf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nuimanq maeqshi lawr. Dawqtsaq yawshuif tsaqtsaq-aer, uqduq tanqciq huiq ciq mawr Miqyaer, ngaq-euq zir-anr uvlanr lar. Maqtsaq-awr jaceuq mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw nae jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir nanr lawrnaeq ma. Maqtsaq-awr jaceuq mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw nae jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir nanr lawrnaeq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Sawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu garkawv dzawgeuf kar-eu arlawr. ยาโคบแย่งพรของเอซาว Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae aqdui nuinoeq noeq-eu, aqdui yawdaef daef-eu heu sharnoeq sharnoeq-aer yadaef-a. Nar sharnoeq sharsawr nae aqdui noeq-eu, aqdui daef-eu, aqdui can-eu heu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mir-a laq laer maqtsaq nar, ciqpyawr khof laf-awr nae daeftsaq lar nyani arlawr. Hae, baoq aryaq oeq jeq jav. Puq haw mawr haw-euq mirnae baoq aryaq jav lar. Hae, ngar heulof mawr haw-euq beu heulof-aer mae laer dartsaev-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dzaw sawr-eu hae, ngar heu garkawv heulof-aer dzaw jir-euq beu, heulof dzaw laf-euq beu, ngar heulof siqnya-eu beu laer. Smr jeq tiqjeq-aq, zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq heulof jav mae. Aqcawq nae arhu nae heulof taqlef-a laer. Heu smr jeq yawmuiq mae de. Aerlaw hawrkhawf ni, heu smr jeq taf-aer muiqdzaeq-eu tiqjeq jav. Heu smr jeq yawmuiq nga laer-aq, maqbyan maqkuf, tiqgar tiqjeq, tiqghaq tiqjeq-aer pyeufnya. Aerlaw hawrkhawf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf, yawqjeq navluf garkawv-anr tafler-awr nae, aerma, Miqyaer-euq dawq-aq, byan-awr kuf-eu yawqjeq navluf taf-aer gordzaeq-eu baoq aryaq anr-eu mae. Aqmeq. De nar, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer huiq-eu narhaq-eu dawq ngaq dawq jav nga. Ardanq bae-eu dawq, tsawrhaq aqgeu gar nae oe-euq la laer sher. Armyawf-eu nae oe-euq mae laq? Aqgar nae oe-aq? Miqyaer nae bae-a laer aqdui jan ma arlawr. Teumirnae aqdui-euq yawpoeq-aq, armyawf nav taef-aer maqpoeq. Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawpoeq aqdui za-euq ma arlawr. Nyiq dawq tiqdawq, aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Nawr aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Sanqbof dzaw-eu laer daef-eu ma laq? Gar mr dzaq-eu, sanqbof aqjeq ghae dzaw aernar, gar mr dzaq-ir-eu, gar mr dzaq-eu aqjeq, gar mr dzaq-eu, dzaq gharduq, dzaq gharduq taef-aer daef-eu ma laq? Maqngeur-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqjeq-a, yarngae caer yar mr le nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui nae mrzaq-euq caer heu pi-awr nae mqtav mirkhanq-anr ghofler ma arlawq. Narhaq-eu smrdawq tiqdawq-aq, yawmuiq yawdoer Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Tsawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu garkawv dzawgeuf kar-eu arlawq. ยาโคบแย่งพรของเอซาว Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae aqdui nuinoeq noeq-eu aqdui yawdaef daef-eu heu sharnoeq sharnoeq-aer yadaef-a. Nar sharnoeq sharsawv-awr nae aqdui noeq-eu aqdui daef-eu aqdui can-eu heu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mir-a laq laer maqtsaq nar, ciqpyawr khof laf-awr nae daeftsaq lar nyani arlawq. Hae, baoq aryaq oeq jeq jav. Puq haw mawr haw-euq mirnae baoq aryaq jav lar. Hae, ngar heulof mawr haw-euq beu heulof-aer mae laer dartsaev-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dzaw sawr-eu hae, ngar heu garkawv heulof-aer dzaw jir-euq beu, heulof dzaw laf-euq beu, ngar heulof siqnya-eu beu laer. Smr jeq tiqjeq-aq, zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq heulof jav mae. Aqcawq nae arhu nae heulof taqlef-a laer. Heu smr jeq yawmuiq mae de. Aerlaw hawrkhawf ni, heu smr jeq taf-aer muiqdzaeq-eu tiqjeq jav. Heu smr jeq yawmuiq nga laer-aq maqbyan maqkuf, tiqgar tiqjeq tiqghaq tiqjeq-aer pyeufnya. Aerlaw hawrkhawf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf, yawqjeq navluf garkawv-anr tafler-awr nae, aerma, Miqyaer-euq dawq-aq, byan-awr kuf-eu yawqjeq navluf taf-aer gordzaeq-eu baoq aryaq anr-eu mae. Aqmeq. De nar, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer huiq-eu narhaq-eu dawq ngaq dawq jav nga. Ardanq bae-eu dawq, tsawrhaq aqgeu gar nae oe-euq la laer sher. Armyawf-anr nae oe-euq mae laq? Aqgar nae oe-aq? Miqyaer nae bae-a laer aqdui jan ma arlawq. Teumirnae aqdui yawpoeq-aq, armyawf nav taef-aer maqpoeq. Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawpoeq aqdui za-euq ma arlawq. Nyiq dawq tiqdawq, aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Nawr aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Sanqbof dzaw-eu laer daef-eu ma laq? Gar mr dzaq-eu, sanqbof aqjeq ghae dzaw aernar, gar mr dzaq-ir-eu, gar mr dzaq-eu aqjeq-eu, gar mr dzaq-eu, dzaq gharduq, dzaq gharduq taef-aer daef-eu ma laq? Maqngeur-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqjeq-a, yarngae caer yar mr le nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui nae mr za-euq caer heu pi-awr nae mqtav mirkhanq-anr ghofler ma arlawq. Narhaq-eu smr dawq tiqdawq-aq, yawmuiq yawdoer aqjeq nae yadar-eu la laer sher. Ghawqmya pov aqcawq nae bidar aqcawq heulof-aer aer mae. Ghawqmya pov shiqshaq nae dar ngaq-anr heulof nuidur heulof loflar nya, heulof-aer noeqlar nya, teu-aq maqtsaq nga laer noeq nya nga laer. Teu laeqjir-eu laer maqngeur law hawrkhawf, maqlaeq nya-eu byan-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Aqmeq. Teumirnae aqgeu jeq muiq-awr aqgeu jeq doer la laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu gar aqdui siqnya-awr nae, Miqyaer yawmuiq mae laer aernar, aqdui khawf yawmuiq mae laer aer-awr, Miqyaer maqmuiq-a laer aernar,